moiso kilingalong dhonsing timong anam pen kipia hem me ke cho hok wai pamandet. Isi hini hampang song atumlam ki ke dosri monggola kular phan ka chuning ripen laso akulat kapang puke ning duklo pusi penang an hampang song atumpen ning jepon. Borpung mate GPR tung solang solong karbiaron ajutang choklimpen khoiteron phan rong saraki mi ke batpon. Karbianglong District Congress Committee atumpen mithang sahemalong pherang ki amai kangni. Karbilo Charlia Song Samson Teronaro Dipu District Committee atumpen PDCKA sahemalong pherang ki amai ke dopon. Birta kela arado anaphan kardom pajero kardom non karbilong rea birta longpen ujang terangpi non arju ikha birtang tonpen. Pinit here ni phai sirkep ada porphai ke ba pormalom Dilai Police Station kaparlo mati inkorai si nong Borjan constituency arlo monti mongarong moiso kilingalong kido dhonsing timong anampen kipia hem michode. Labang somi kupigo son pen no ni men pen ang ton mi chulolo sita muni ra tumabang apranan ke joglo athe hong kido era hosi mi ke cholonga jog puta kisung ki pode ra tumpen chithan pon labang somi ke cholong penang an hormu hortar na hokdun lason si labang som mi ke cholong hormu kan hok pon laki paleng pholi phokok almari gas cylinder chair android mobile hini akenang sot documents pan card aadhar card ATM card tangka kering suri trok sike pencing lok kaching thang aperi anta mi chupon etlo pusi chithan pon labang solong tong sekot pen fire brigade hum bokojan pen adim anpali dungsi mi pa mebdun lo bonta mi gicho ahir kang tang munaga jok ang ton pen amat mi gicho hok wai chiplang etlo labang so aheman nampen kido bangithom soarlo St Thomas High School alongsi lo than bangphi klemdun bomputa chithan pon anampen kido ahemati rain house along kido atumlaki serlika terangpi asar buramen karlitang mojos terang Christina rongpipi asar buramen karlitang nandeswar rongpi Weslin hansipi asar buramen karlitang babu singh hansi pusi birta ribdunlong sangti dipen projen terang karbilong re birta Dipuarong supialong kido Sri Mongol akular hempua supu ni sanjen pen soarlo atum meklang no otlang no kacuklema video viral det pen labang so akulat inghap nang jipu hampang asong atum pen airset prong set pen dipuarong supialong cesong pon par ompluplo labang so akulat inghap nang jipu pang hap ceklo labang so phi labang so akulat kapang hapvek hampang asong atum pen KACCM aphan chuning ridamsi pang putu det Hampang song atum Sri Mongol akulat kang puja phan kachuning ridam pu CM pen rada phan kapachinia pot churolo bonta hampang song amen jong dak sonti misenji pusi KUIA hampang song lamjai sar popen kachuning report lapen Sri Mongol akulat ing havek nang ji pusi ke hang pon padu tong kedutan Sri Mongol po adokan along alam thea puthak pinine rada thengno pachini kang tu lase nilitum hampang asong pusita dopi pot nilitum hampang asong do an atumsi pini Sri Mongol adokan long sitame alang itum tangka cuan amdet cudet pusi penaan la press media Facebook long sitame nilitum theglong lo ala so puthak sinon nilitum tame lam klar sipi nangkok lo hampang asong puta kadukawe hampang asong puke koi et deji lasi nilitum ki pudami la pulo alang li CM sar sitame nonjong sitame atumi het sitame alang press media long sipilo lasi karbiang long Sri Mongol la puthak abangke nilitum ke inghap et lo la pen ingkita la kang puta ing puelo la sono paklang por alang li phan sitame churu lo lasi nilitum hampang asong pen puduni la pulo prangsia lama bangke non la kihurisai di furong supia dokan long Sri Mongol dokan bangke nitum prangsi pu dunia bangke
non mat ing hap vek nang ji ing hap vek nai la ing hap hello pelote nilitum hampang song sitame alang li tum kupi ma ke claim ke dam ason an sitame nilitum claim tu nang kokpo la pen la an ilitum Dr. Tuliram rong hang phan sitame chunurilo la si alang li sitame la non ke pang pu toy atum phan sitame amen bang ke than de da chok a song amen le than thei sita alang li tum ke pang pu toy amunit amen a song amen le dar tum phan than noi la lo pelote ke pini kar biang long ra sitame alang tum phan chinipo la pen ke du anakam sitame modon phi sitame la son ham pha song phan ke koi pon tap ka vedet nang chinilor phan si amen da sun pon nang ji Dipu Sri Mongola kulat ke han ki thukamen ui alam ki chotkali laki hijim me meche therak me mi soarlo atumpen reng angjang alam ki lasila pusona hot isi hini hamphanga song atumpen labangso Sri Mongola kulat kapang puthu det ke therak me mi alam lo puta kaprek hamphanga song ki ongdung atumpen pachini pon ke lang no dak mate li karbi society long mate karbi hem phang long mate li tum karbi long long labang so lam ki juno dak mate ke lang no dak puthak arniong open labang so ke sa puthak phate ki yang nang tum ta dulo lapen memorandum kipi DC pan pen CM pan memorandum kipi pen me pangkir cek CM sita me alang karbi long pan karbi rat aphan matha mate si society long misen nei pu alang li pen matha si mala bangso Sri Mongol aphan labangso dukan laso bangso kulat mane ing hap cek lo same non aphi bangke isi inut baine abang phutu mate isi hinia song pen dam pen chuning ri pen si ko labangso aku lat ing pam thu ak bage lage si ning du kalam athe isi pen ge CM aphan ta churolo bon dame alang li tame asap so mun thi chen nang ji pipama pote lage hinodak pina kupane ki jor ke chok che mat kupine alu athe ma kupine biskut thuwak mat lapuson po apot mo phi pachikul ri akta chok pula puson mangali non bangke lake meglang no kam isi ke ter ke era kam hemphang long isi society long hinodak alama thak pina the ilidum chin de chot arniong o aningkan men dalbang so alam aketera akiar mate akangli dalam klang ver arlo pen lapuson ki claim tap tum dopik ase lapuson tum ki non aphan lak Sri Mongol lang puthak mate nisan jen aphan jongsi si justice mate kang sai pipa ka ki labangso kula phang ing puthu ak pude lake non iprang wangji an ke lake charli dun toy ma busi nitum ham phang song pen muthi asi non nitum kinangji nitum akihang lake labangso pinima si labangso adukan mate labangso kulat la Sri Mongol kulat bangi ingkir cek nang busi nitum ham phang song pen hang lo katok abi Kedamtang ningkani si hiniang bong Forest Department along aron repen vorengang hoy kepek lapen inut bang hiniatum Forest Department along vorengang hoy nang pipopu amen pen lak tangka chu NC ki ongdung risu ejang phan illegal appointment pache outcry ajok pedang an bang solam chethanglo Labangso Puthakalong Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangpen illegal appointment pen Forest Department along sai ke chuklem do anaphan insai pon pusi ratang no lam thi chak pon lo Labangso kang sai along non Forest Department along ki claim bom chukomaraphan Labangso kang sai along pen pajok ponangji athe interview hanglo polotangti karbiatum ke long aphai jum hekpo kanohok ke ili karbi nahok lipo lasinon ge claim bom aphan pajok ponangji pusi KSA Samson Teronaro Dipu District Committee Kong Chunbang Soron Sing Rongpi Lapen Arya Sangho Atumpen District Press Club Asahemalong Pherangki Amai Kang Ni Hut Ning Jipon pon Forest Department mate Forest Asylum appointment ki pipon lake fresh interview ki en pon ki chok che lang pusi nilitum karbilo charlia songa hinten jong poningtung athela bangso Forest along fresh interview ki en pon jasimet pet roster method along ke emithang 6 schedule kapap bob lapen ke state government tuma phan si jakong ki chipi thula pason si nangman det athe labangso roster method along fresh interview lake 5% an si reserve picho athe Karbi Anglong lake 6 schedule along ripu akhe hai Dr. Tuliram Rong Hang stami chini pame lapen tribal mate inglong aso
Jasmet Pet 6 schedule area along kido anke woreng ahoy ke 100% Karbi Anglong Autonomous Council pen ki pinangji a otdo la pen ke Karbi Anglong Autonomous Council arlo kido an woreng 4 grade an sitame state government pen appointment ki pi ponrong abangke manghume me la pen ke 6 schedule aja kong kapabop pusi nilitum Karbi Lochalia songa hin pen jongpon non labangso forest department along ki claim achokomar Jasmet Pet lake mithang akhai mate mithang Karbi akhai si ki ong labangso roster method fresh interview non head jong Dr. Tuleram Ronghang pen kapang dakpon lake mithang akhai aphan kana hok thetanji lase nilitum KSA Karbi Lochalia song ahin pen abangke democratic aron along kido tang mithang 6 schedule aron pensi claim pon vek nangji athe ilitum ke mithang Karbi Anglong Autonomous Council do la pen ke jakong sita medo lasi labangso non hejong roster method fresh interview Karbi Anglong Autonomous Council pen conduct pon lake nilitum Karbi Lochalia song ahin pen abangke totally nilitum ahin pen same opus pon angkok popusi pini nalitum labangso a channel hoi pen same nilitum Karbi Lochalia song ahin pen pachini pon la garam theke karena hok the tanji alam mangela ke Karbi solang do rata chini lo kubi posi kana hok the tanji pulo tangte maximum abangke ladak ke ili tuma khai siki ong dasila bangsu emitha khai non jong interview conduct ponder lo pulo tangte ladak bangke Jasmet Pet emitha atuma bangke kilong dul komlun hekje la so dim long pulo tangte non alang litum mithang abainong chedeng bomben stambe labangso interview si conduct ponder lo pulo tangte komane atum ke ladak ke felar dun datum tastambe do thai mane ke un dun datum tastambe do thai halatum pulo tangte la kana hok thetan po la so bangsi nilitum hen ben ma akana hok thetan ji puki jong pon lo rong chukim ponlo polotangti rong ame kar sarlar rong arara tumaphan kapangri kapang donaphan rong asar dovek nangji lason sila khain koi rapho ni lip MEC constituency ka parlo GP mate borpung GPR tungsu langso rong along kedam tang theri ni pioneer keparni Karbi arona teng choklim pen khoi terona phan rong asar bat ponlo labangso rong asar ke bat ponalong aluhia man pen rong asar Chandro Singh Teron Karbi rong asar Maipu Joy Singh Rongphar Korkanthi Jutang Hawaramai Kong Chunbang Sonsing Phangchu Arlong Buti Lapen GP Angkang Rongasar Chingria Maipu Sem Rongpharatum Chetong Donsi Khoi Terona Phan Sarbat Ponsi Mesen Pen Pachun Pon lapen sorry gangbra kado kawero sara tumpen sialang panke turu penke pachukira nang pachukhana nang mei pakira nang kai pakira nang morong bongle lekbuk do lekbor do romber penang rong thakben lampong kai ki kong kai den dosta alang li pan li tel li katu sai dia pan akai tu Park Chulong bot nami pastame aprang si akiro kajir lo tangti nang li labang so asar ki choke nang li ning ke hang jung pentong ki chuma tangte rong nang li mi kar mi thur pentong chu nang ji pusi kening ji pese pini ki chul ni ning ke hang ram lo ate ke asar so ate non rong puta retu rong nang aprang ke retu so pe non rong sa kamra bu lang lo ku buja boda lo ni rong sa hempi arong ke rong ok tu da bom do rem bom lo asi bang ke ni lang lo sa bu lo na tu ni tu ke tu klinik agar ke na tu ke sa ok nam thang harong ke waktu harong ke kalau akhirnya nikan ku hade harong ke den harong ke nak tu sat tu rong ma rong ko dan chok ko hong nai kakak posan lagi kini sang do besok do kan orang nikan ke thom nikan ke chok hong ta rong ku no ata Bunga matang, masih ni bangke kita apa? Kita dah aman je tukar kau ni doktor si untuk dia tadi sah.
Sejauh orang akor ni, bang nak itu nak rap dulu. Nanti nang di kata bang soa arong lo. There ni phai sirkia barni Karbi Anglong District Congress Committee pen Dipu SBI athengno along sit in demonstration kangni jipu amat District Administrative atum padolong ledat labang so puthak ningkang samsi chepaklangsi Karbi Anglong District Congress Committee akong chunbang Vidya Singh Rong Pilapen Arya Sangho atum pherang kiamai ingnipon tangte arjuik senang pherang ki amayalong kaningji alam thi Congress Committee atum tutumhan paktam toy tengpen pini si sit in demonstration pusi program tutum kamdi pulo labang ke State Bank of India labang ke LIC office athengno itum Karbi Anglong tinta sansi padophan itum sisiglo amani tutum pini permission hanglo itum permission ang pipeda district administration hinpen sigu piposon ang pipedat malaga mathami melam lo hai itu miklin mang lapo hello rada phan matha pen rada to malam kami itu miklin besi itu matha la mang la hello non itum theglong lo itu ma phang chini teng adani bangke pithe pengke plang nai lo tang ho 2 number ke plang alo tang ho seta non itum chini lo adani ke plang bangke la claim tap claim pru ko chok che pini besi chongthai pensi ke plang la so hin bang पेठे अदांग चे थंग प्लुप लसो सी रिसर्च लोला पने एनालिसिस को लसो सी असोंग दो हिंडनबर्ग हातुम सी पकलांग थुलो लाके अदानी के चोंथाई पेंसी के प्लाक पुला सो जयने अमार अदानी बांगे नन के अलांग आ कंपनी बांगे के लॉस लॉक लो इतुम नो चिनी लो अनि वांग सा कुटी से के लॉस लो लसोलांग के लॉस आ जयने इतुम नो नि माथा में मेला मांग लो हेलो भारत सरकार पेन अदानी पितों langtung bong pajir pon alam ke dona chini ne sita adani aphan LIC atangka pen SBI long ketha patangka rada tangka si apang param du an ke onglo je mathailo punote India atangka adha disi param jale lasi jongsi adani jong sinon ateng tangka poisa mukhan loss bom pulu tangte LIC kosono kereng po pen SBI kosono gedola tapi jong si avedalu pulu tangte la LIC long ketha patangka hai hui SBI long ketha patangka hai hui karat koson chilong jima pasopachi tum pini ke demonstration ke dui pulo ditungi pula pahelo na tuma jat noi sarkar atung LIC long je thapa tangka SBI long thapa tangka ratum methang deng aphan la ke na tum aposa BP kok nangji atau pachilong nangji ani gahang mituma kulaji so pachulai long nangji la bangke pajulong nangji ase tum sokar tum kam deng nangji cholo so phanchin tum pini claim ji ning hang pe rara phansi kara pha tum claim ji ning hang lo ama sarkar tum phan pangilo delo seta tum la dak official long masi asapso ditum claim lo he aselam lo pehlo itum Rahul Gandhi da arju bom lo ta adani phana lan tangka kipi ko piaro lo nangli itum prime minister phan pulo nangli pen adani ko pisina tu kachera pe dolo na tum korte te mapilo pulhailam dolo seta la solam bang ituma kaching honai prime minister sita alam thak thedel kasi mathadam me alam lo he jo na tum ko pini kachera do mini ese la son thak BJP atum ke claim ke chok che son dupiglo latum lakre phapan PG pudat ampar ke RD ki misi ke bang potang ho achi din se bang potang ho pulo kalau kono se achi din bati ratuma phiong dukong ni ratumari teng tangkal le non the BJP sarkar to nasona jata scheme ave je wrong do kiduk lak tumara rafan si a scheme pine people sila tum afan paisa PG pu tuma scheme ke non go pila runudoy pupen 1000 ne 1200 ne lasi कौन सी lapen laso hematum jeklo jona kam ten ipo di dorde ke mati lasa tuman kam pinang dia polo
sakuri pinang ji kam aso sak kontrak ka kam pinang ji lai pilu pote rat mari deng do pamati di lai kam klem te asa son do pik asa no teng do pulo te BJP to me klem ke chok sia son do pik se paklang ne son do lang seta pini hokper bangi tumke hal LIC long lepen SBI long kido tangka bang rat matangka ke ajat no paduvet nangji kasi sarkar apari tum kachunung ri bisi ping la so itum la so sai ke ding sita itum han paning long le telo la sinang tum atheng no chuning ri lo je sarkar atum ajara bidi banan nang tum la so tangka bangke paduvet nangji nang tum ka prek sroptan long le rar tangka rat mo pachelong nangji la hello Sir, India ke democratic country. Nasi demokrasi around the Islamic song le apa tak BJP government particular. no te ke klang te no sonang nak lo demokrasi ke apyong pa byong nang lo ta bangke ding itum no chi te ke le theng lo te sonang nak si theng long ko pene la bharolang kang ta prime minister claim de oham kang ta pene ala tum chief minister claim te nang na penda council asum si than bom nang nak ta ka play em tum ke em to nak ho pada julong he asila so te chok se dalo mati democratic country polong te opposition party do bek nang ji opposition tum ko pene ki hinu ke jong dun photum ta chi nang ji ola ke chok se dalo puche bakeng nang ji di la so opposition tum pakimi hin ke jadu na bangke sarkar tum ta accept nang ji lahalo democracy aron na masala sin tum sono se paklam long det pulon de la bangke na to na thanon ko sona sarkar ko mola Pinya birta lang si kang ton chalo kaduka vita domi thak mi kardo.